Vesna, što radiš? Imaš goste? Imaš narudžbu, a? Ti opasno, a? Moj poster. Vesnica moja. Ti pila nekad dok me nije bilo? E ti meni džus. Džus vodka prije, a? Vidite ima kapućine, le? Ti ih dobro napravila? Ne. Nemoj zezati kapućino, molim te. Ajde, samo radi. Tako treba. Imamo backup kafe aparat. Vidite našu caricu. Vesna, si kucala? Sam se ti zajebao, je? Ajde, ajde, to mora brže ići malo, znaš? Ne, to tako sporo. Ne moraju isplatiti da vide neke račune. Da. Vesnica, pa kaj si tak?